Uy! Putang ina. Ay, tamin ko. Dati itong dito yung shot. Oh, gana. Amen. Sa pakang kagad, umpisa pa lang ah. Ang init po ng laban. Pamilya Basa at Pamilya Siraulo. Okay. Galing! No beats, easy, 2 points. 2-0. 2-0. Oh, panis. Panis. Tara mo Rexos. Wala na, tang kinuha ni Kalbo. Kalbo, kaway naman, Kalbo. Kaway din. Tang Kalbo, nahihiyang puta. Ito, kaway. Siyempre, hindi pwedeng hindi mawala to. Go. Ayan na. Go. Sitaw. No goods. No goods by Sitaw. Eto na. Lugmok. Lugmok. Dribble the ball. Lugmok. Binutata ni Sitaw. Rebound the ball. Sitaw. Yeah, dribble the ball by Sitaw. Oy, iniwan. Layup by Sitaw. No goods pa rin. Ano? Lugmok. Tumira. Oy, fade away. Wala. Na-rebound ni Sitaw. Sitaw. Yeah, tumira. Wala pa rin. Na-rebound pa rin ni Sitaw. Sitaw pa rin, oh. Sitaw. Oh, may extra dumaan. Oy, pinatama sa paa ni Sitaw. Lupit ni Sitaw, men. Sitaw. Wala. Na-rebound pa rin ni Sitaw. Pinaglalaroan si Lugmok. Akala mo payatot. Payatot naman pala talaga. Lugmok. May pentel pen sa ngipin. Labas si Lugmok. Nag-dribble, Lugmok. Easy lang. Yeah! Lugmok. Nakakatatlo na si Lugmok. 3-1 ang score. Sitaw na istilan ni Lugmok. Lugmok layup. Wala. Na-rebound ni Sitaw. Bataw, patani. Sitaw. Oh, easy layup. Ano sabi sa'yo ng lalaki? Lugmok. Ah. Tumira. Yeah! Si Lugmok ang naka-score. Sitaw. 4-1 ang score. Lugmok laban sa Sitaw. Sitaw. Sitaw lumayup. Easy Yes, Sitaw. 4-2. 4-2 po ang score. Kaya naman pala, ang layo, ang bobobo. Lugmok, tumira. Wala. Oy. Outside by Sitaw ang Sitaw. bola. Hello, Waki. Nagpasikat po si Lugmok sa camera natin. Na, Sitaw. Sitaw. Nag-dribble ang bola. Sitaw, nag-crossover. Oy, easy layup. Wala. Lugmok. Oy, Lugmok foul. First foul, Sitaw. Okay, Lugmok. Dribble the ball. Oy, tumira. Airball. Kay Sitaw ang bola. Sitaw. Oy, reverse shot. Sitaw. Easy 1 point. 4-3 ang score, mga kaibigan. Mga kaibigan, wala po kaming kaibigan. Mga kupal ang kaibigan. Face of the day. Oy. Kalbo pero may buhok. Kalbo pero may buhok. Back to the ball game. Oy, may papansin oh. May dumaan oh. Oh yeah, wala. Sitaw. Ay, labas daw, labas. Oh, ito pa, Gina, kaway naman. Gina in the house. Lugmok. Wala po, tumingin pa sa camera. Oy, kuha ni Sitaw. Oy, Sitaw, easy layup, wala pa rin. Lugmok. Wow, fade away shot. Yeah, by Lugmok. 5-3 ang score. Sitaw, dribble the ball by Sitaw. Sitaw, bataw, patani. Yeah, by Sitaw. Ilagay mo sa Facebook. 5-4. Oh, lapit.
4 po ang score. Lugmok. Dribble the ball. Oy! Outside by Natapik. Sitaw. Sitaw, kaway-kaway, Sitaw. Oy, tara na, oy. Sitaw, kaway-kaway, Sitaw. Ha? Skull mo lang gayo. Siyempre, hindi pwedeng hindi mo mawala. Ako manager ng kamerang yan. Sino pong nakakaalam sa mukha nito? Bigay paalam kagad. Okay, wanted po ito ha. Wanted po siya. Meron pong kaso Bernur. Back to the ball game. Okay, lugmok, dribble the ball, lugmok, drive. Oy, easy, wala. Rebound by Sitaw. Sitaw, Bataw, Patani. Oy, naglobos. Oy, putang galing ah. Sitaw. Oy, lugmok. Oy. Sige. Tutulog eh. Sige. Sitaw. Wala. Labas. Lugmok, dribble the ball. Lugmok, tumira, nakanganga, wala pa rin. Oy. Sitaw, dribble the ball. Oy, nag-crossover, oy, na-steal ni Lugmok, easy layup. 1 point. Puro layup ah. Puro layup ay lugmok ah. Putang ina, sabi ko sa'yo, gusto mo rin eh. O, sabi ni Kalbo, kuhaan ko raw siya. Kalbo, yes! Wow, yung Facebook ka, gago. Facebook ka na, nasa Facebook ka na. Hindi pwedeng hindi. O, si Kalbo uli. Smile by Kalbo. Yes, may buhok yan. Pero Kalbo, ayaw, taka na. Uy, na-stealan na naman, oh. Na-stealan. Oy, tumira si Lugmok. Wala. Wala pa rin. Oy, steal na naman ni Lugmok. Wow, nag-spin the drive move. Putangin na mo! Lupit! Lugmok! Sitaw. Oy, pinatama oh. Sitaw, ang lupit oh. Oy, bobo talaga si Sitaw kahit saan. Lugmok. Wala pa rin. Oy, travel. Up, mamaya na. Ay. Okay. Ano po ang kabayan? Johnny Bravo, go! Sitaw, tinan mo yung katawan, parang sitaw talaga, parang nagdi-dribble na bola lang. Uy, ula putang ina, reverse Maya. Reverse Maya. Okay, stop na yung kagagawan nila. Continue pa. Continue pa. Si Bong. Bong. Bong, anong bibili mo, Bong? Lagi ka na lang tiyempo, Bong, ha? Bong, anong bibili mo, Bong? Oh, palumpalos Kalbo, eh. Gusto yata lagi ng video, Pogi. Kalbo, yeah, Bong. Ano, Bong? Saan ta, Bong? Ha? Saan ta, Bong? Sama mo naman ako, Bong. Tingnan natin yung video. Pahingi ako, ha? Tingnan natin yung video. Oh, dali. Op, tapos na po. Okay.